Sóttvarnalæknir segir að vegna aukinnar aðsóknar ferðamanna hingað til lands hafi þurft að fjölga þeim löndum sem sleppa við landamæraskimun. Takmörkun á millilandaflugi hafi kallað á harkalegar aðgerðir og lagasetningu. Enn greinast tugir þúsunda á dag með COVID-19 í Bandaríkjunum. Forsetinn hefur ítrekað beint gagnrýni sinni að Anthony Fauci, helsta sérfræðingi stjórnarinnar í smitsjúkdómum. Lokun fangelsisins á Akureyri leggst þungt í lögreglustjóran á Norðurlandi eystra sem telur þörf á auknum mannskap svo embætti geti tekið við verkefnum fangavarða. Dómsmálaráðherra fundaði með bæjaryfirvöldum og hagsmunaaðilum í dag. Tæplega 30 fyrirverandi starfsmaður á Keflavíkurflugvelli hefur verið dæmdur í 5 ára fangelsi fyrir stórfellt fíkniefnalagabrot. Mistök við sýnatöku úr efninu leiddu til vægari refsingar en ella. Vertar í miðbæ Reykjavíkur kalla eftir auknum skilningi stjórnvalda og segja lokunarstyrki hafa takmörkuð áhrif. Tugum veitingastaða hefur verið lokað á undanförnum mánuðum. Gott kvöld. Frá með fimmtudegi sleppa þeir við skimun sem koma hinga til lands frá Danmörku, Finnlandi, Noregi og Þýskalandi. Frakkland og Spánn gætu bæst í þennan hóp. Sóttvarnalæknir segir að vegna aukinnar aðsóknar ferðamanna hafi þurft að fjölga þeim löndum sem ekki þarf að skima frá, grípa til lagasetningar eða skikka ferðamenn í 2 vikna sóttkví. Grænlendingar og færeyingar hafi verið undanþegnir skimun á landamærum og sóttkví. Í dag greindi sóttvarnalæknir frá því að fleiri lönd bætast á þennan lista á fimmtudag. Það eru Danmörk, Finnland, Noregur og Þýskaland. Þetta er í ósamræmi við það sem sóttvarnalæknir sagði síðastliðin fimmtudag að fleiri lönd yrðu ekki sett á listan í þessum mánuði. Hvað gerðist? Það gerðist ekki neitt. Við höfum alltaf sagt það að þetta er í sífelldri endurskoðun. Það var ljóst að í lok þessara viku myndum við sennilega fara töluvert yfir 2000 manna hámarkið sem við getum tengið sýni frá. Og svo öðru lagi erum við að fá öruggar upplýsingar frá Sóttvarnastofnun Evrópu faraldur einstakra landa. Þórólfur segir að 2 kostir hafi verið í stöðunni til að bregðast við auknum fjölda ferðamanna. Annars vegar að flýta því að fjölga löndum á öruggum lista. Eða þá að grípa til einhverja mjög harðra aðgerða í því að stöðva innkomu flugs sem hefði þýtt lagasetningu og meira háttar mál. Þórólfur segir hugsanlegt að Frakkland og Spáni verði bætt á listan. Með því að skikka farþega í 14 daga sóttkví væri unnt að draga úr ásókn ferðamanna, en það er ekki í bígerð. Samkvæmt evróskum reglum er heimilt að banna flugferði til landsins ef þær fari yfir afkastagetu flugvalla. En þarna er ekki litið svo á að skimunin sé hluti af afkastagetu flugvallarins, heldur þetta að sé þetta sóttvarnaráðstöfun sem að verði þá byggja á öðrum grunni. Í gær urðu breytingar á landamærunum því núna þurfa Íslendingar sem koma til landsins að fara í próf með 5 daga millibili og gæta að sér í millitíðinni. Fyrirspurnum rignir yfir almannavarnir vegna þessa nýja verklags. 500 fyrirspurnir bárust í dag. Já, það er ekkert að segja að það sé þétt setin bekkurinn af erlendum ferðamönnum hérna í miðbænum og hvalaskoðunarbátarnir þeir liggja bara bundnir við bryggju og það er spurning hvort að þessar breytingar, þessar tilslakanir á skimun, muni hafa einhver áhrif á ferðamönnum fjölki. Hvað segir þú Bjarnir, hvernig líst þér á þetta? Ferðaþjónustun líst bara mjög vel á allar tilslakanir á ferðatakmörkunum til landsins. Það mun auðvelda ferðamönnum að taka ákvörunina að koma til okkar. Og það náttúrulega stemdi í það að afkast að geta skimana væri orðin minni heldur en eftirspurnin sem að hefði þýtt það að við hefðum orðið að fara að takmarka flug til landsins sem hefði náttúrulega strítt gegn markmiðunum með opnun landamæra sem var náttúrulega að keyra efnahagslífi og ferðaþjónustunni í gang og það hefði verið mjög slæm staða og sérstaklega vegna þess að við erum náttúrulega að fara í alþjóðlegt markaðsátak núna Íslendingar. Þessar 9.000 krónur, 9 til 11.000 krónur sem fólk þarf að borga, stendur það eitthvað í ferðamönnum? Það er misjamt. Það hefur verið dálítið erfitt með þessar svokölluðu alferðir sem fólk hefur verið búið að bóka fyrirfram. Þannig að það þekkjast dæmi um það og bara töluvert mörg að íslensku ferðaþjónustufyrirtækin hafi tekið þessi gjöld á sig og borgaðu fyrir ferðamennina. Er ferðamennum að fjölga eitthvað ráð þér, það tilfinnilegu munur? Já, eftirspurnin virðist vera að aukast töluvert eins og við sjáum bara á tölunum frá Isavia og eftirspurninni eftir flugi. Þannig að við erum nokkuð vongóðum það að þessar nýju reglur muni örfa eftirspurnina enn frekar og þá kannski sérstaklega frá Þýskalandi sem hefur verið okkar einn okkar besti og tryggasti markaður í áratugi. Þannig að já, þetta er allt mjög jákvætt.
Og þessar breytingar, þessar tilslakanir, þær taka gildi á fimmtudaginn næsta. Einmitt, takk fyrir þetta, Kristín, og meira þessu tengt því tugum veitingastaða í miðborg Reykjavíkur hefur verið lokað tímabundið eða alveg vegna COVID-19. Vertar segja lokunarstyrki hafa takmörkuð áhrif og kalla eftir auknu samstarfi við stjórnvöld. Aðgerðir stjórnvalda til að hefta útbreiðslu kórónaveirunnar og samkomu og ferðatakmarkanir hafa haft mikil áhrif á rekstur veitinga og skemmtistaða. Á fjórða tug veitingastaða miðsvæðis í Reykjavík hefur verið lokað tímabundið eða alveg. Víða hefur þó lifnað við í reksturinum samhliða tilslökun. Ég byrjaði með að opið í hádeginu, stutt bara, síðan til fjögur og nú er opið bara alveg eins og var áður. Þeir þurfum að ráða fólk upp og nýtt og svona. En það er bara nóg að gera og ég tala ekki með sólin skín og svoleiðis sko. Rekstrar aðilar segja veitingahús sem hafa reitt sig á ferðamenn umfram aðra, einna helst berjast í bökkum. Stöðum með sterkari rætur vegni betur. Ertu bjartsýnn á næstu vikur? Já, ég eitthvað ef ég nú vera alveg heiðileg með þetta, þá er ég nú hugsi yfir þessu, sko, þessu fjölgun á smitum í löndunum, svona stóru löndum og svona, maður hugsa nú alveg það sko. Ég vona þetta bara að berist ekki til okkar. Eigendur skemmtistaða hafa bent á að stjórnvöld hafi ekki komið til móts við á. Þeim er gert að skella í lásklukkan 11 á kvöldin og þá segja þeir lokunar styrki duga skammt. Raun og veru virtist þessi styrkir vera bara einhvern veginn svona flatt yfir, ekkert skoða hver rekstu fyrir sig. Við náttúrulega erum að lifa við það að við okkur var gert að loka og svo hefur bara opið til klukkan 11. Hárgreiðslustofan er bara að opna, það er bara að opna frá 8 til 5. Við náttúrulega þurfum að loka klukkan 11 og þá náttúrulega eru kannski eiga að vera 3-4 góðir tímar eftir. Þannig að tekjurnar eru bara brot með að við venjulega. Jón segir ljóst að auka þurfi samstarf stjórnvalda og eigenda veitinga og skemmtistaða. Man finnst oft einhvern veginn við vera eitthvað svona olnbogabarn í þessu samhengi. Við séum alltaf eitthvað að brjóta að löga eitthvað. Við erum alltaf með, sko, þú veist, sóttreysa búna alls staðar, við erum með dýraveru, við erum mörg klósett. Klukkan 11 er alltaf hópast voru fólk saman og fólk fer í partí og það er alltaf bara eitt klósett og miklu meiri nánd. Ég held að stjórnvalda ætti bara treysta okkur. Lokun fangelsisins á Akureyri hefur mætt mikilli andstöðu innan lögreglunar og meðal fangavarða. Dómsmálaráðherra átti fund með yfirvöldum á Akureyri í dag. Lögregluembættið verður mögulega styrkt til að taka við verkefnum fangavarða. Bæjarfulltrúar á Akureyri hafa lýst yfir óánægju með ákvörðun dómsmálaráðherra og sögðu eftir fundin í dag samráðsleysi hafa einkennt ákvörðunina. Fangaverðir og lögreglufélög Eyfirðinga og Þingeyinga hafa einnig mótmælt ákvörðuninni. Ég kom hér í dag til að hlusta á fólk og heyra hvað það hefur að segja og tek það með mér tilbaka. Það er mjög mikilvægt að halda bæði upp í þjónustu í lögreglunar en að samlast tíma átt að segja á því hvernig við getum nýtt fjármunni sem best í kerfinu og þá fangelsismála kerfinu meðal annars. Og við þurfum líka að ráðast á þessa boðunarlista sem bíða afplánunar þannig að ég þarf auðvitað að skoða þetta. Hún leggst ekki vel í mig. Þetta er náttúrulega getur stór skaðað löggæslu hérna á svæðinu. Og við höfum bara af þessu verulegar áhyggjur og við höfum lýst því yfir við dómsmálaráðherra. Fangaverðir í fangelsinu og Akureyri hafa fram til þessa sinnt gæslu fanga í fangageymslu lögreglunar. Hverfi þeirra brot þurfa lögreglumenn að sinna fangavörslunni. Það kallar á aukin mannskap. Annars endum við bara upp að við erum bara með allt og fáa menn í hérna útkastliðin okkar sem er algjörlega óboðlegt á svona stóru svæði. Það var viðbúið og það þyrfti að skoða að styrkja embættið hér vegna þessi fangelsi færi og ég hef beint til ríkislögreglustjóra að leggja mat á það en viðbúta kostnað sem myndi leggjast á þetta embætti og muni þetta tryggja það að þetta embætti hér geti sinnt þeirri þjónustu sem þau þurfa. En er þá ekki sparnaðurinn farinn? Við getum nýtt fleiri fangapláss með því að loka fangelsinu og þetta getum það vonandi styrkt lögregluna hér á móti. Ríkisstjórnin hefur þá stefnuskrá sinni að fjölga opinberum störfum utan höfuðborgarsvæðisins. Áslaug segir að með lokun fangelsisins á Akureyri færist störf á Suðurland en ekki á höfuðborgarsvæðið. Opinber störf þurfi ekki að vera bundin við ákveðna staði. Það er ekki síst rafræn stjórnsýsla sem mun líka gera það verkum að þess hægt er að sinna ýmsum verkefnum meðal annars hér eða annars staðar út á landi þó að sótt sé í þjónustuna af höfuðborgarsvæðinu. Nærri 60.000 greindust með COVID-19 í Bandaríkjunum í gær. 30 maður lést í Texas eftir að hafa mætt í svokallað COVID-party. Þótt farsóttin hafi nú geisað mánuðum saman eru ekki allir sem trúa því að hún sé hættuleg. Í Texas lést 30 maður úr COVID-19 en hann smitaðist í svokalluðu COVID-party.
Að sögn heilbrigðisstarfsfólk er það partí haldin af fólki sem greinist með veiruna og vill kanna hvort hún sé raunveruleg. Maðurinn sem síðar lést sagðist hafa mætt í slíkt partí haldandi að veiran væri blekking. En veiran heldur áfram að breiðast hratt út. Vest hefur ástandi verið í hinu svo kallaða sólskinsbelti sem teygir sig yfir gjörfalla suðurströndina allt frá Flórída til Kaliforníu. Kennarar í Texas eru ósáttir við að samt sem áður eigi að opna skóla aftur. It's like we're blackmailed into opening just to make sure we get our money to pay for everything and it's not fair. We have to open the schools, we have to get them open and I think there's a lot of politics going along. I think they think they'll do better if they can keep the schools closed in the election. Trump hefur ítrekkað bæði í viðtölum og Twitter beint gagnrýni sinni að Anthony Fauci, forstöðumanni ofnæmis- og smitsjúkdómastofnunar Bandaríkjanna. Hann segir Fauci hafa gert mörg mistök. Washington Post falaðist eftir svörum hver þau væru og birti Hvíta húsið þá lista yfir meintar rangfærslur sem hann á að hafa farið með í upphafi faraldursins. I find him to be a very nice person. I don't always agree with him. I closed the border, as you know, to China. I did the ban on China, heavily infected. And we saved tens of thousands of lives and Dr. Fauci will admit that it was a good decision. Fauci hefur lýst áhyggjum af stöðugum vexti faraldursins í Bandaríkjunum en svar Bandaríkjaforseta er eftir sem áður það sama. Mikill fjöldi smita skýrist af þeim fjölda sem sé prófaður fyrir veirunni. If we didn't do this, as an example, we've done 45 million tests. If we did half that number, you'd have half the cases probably around that number. If we did another half of that, you'd have half the numbers. Everyone would be saying, oh, we're doing so well on cases. Byðst velveringur á því að þarna vantaði texta og titla, nafnatitla á fólk. 5 ára fangelsisrefsing í stóru fíkniefnamáli fyrrverandi flugvallastarfsmanns var mildari en ella þar sem vafi lék á styrkleika stórs hluta efnanna. Lögregla tók aðeins sýni úr einum amfetamínbrúsa af 6. Málið kom upp fyrir hálfgerða tilviljun í október í fyrra. 28 ára íslenskur ríkisborgari Maximilian Jerzy Skibinski var stöðvaður við umferðareftirlit í Reykjanesbæ, reyndist undir áhrifum og með grunsamlega hluti á sér og því var ákveðið að leita heima hjá honum. Þar fundust ofan á loftplötum inn í geymslu rúm 2 kíló af kókaíni í íþróttatösku og ofan í ferðatösku á gólfinu var skókassi með 6 lítrum af amfetamínvökva á brúsum sem lögregla taldi að dygði í 20 kíló af dufti. Maximilian hafði unnið sem hlaðmaður á Keflavíkurflugvelli og því beindist rannsókn lögreglu meðal annars að því hvort hann hefði sem slíkur smyglað efninu til landsins. Eftir að málið kom upp ákvað tollgæslan að herða eftirlit með starfsfólki á vellinum. Rannsóknin leiddi hins vegar aldrei í ljós hvernig efnið barst hingað og Maximilian var ekki ákærður fyrir smygl heldur bara fyrir að hafa dópið í fórum sínum. Hann neitaði alfarið að hafa vitað af fíkniefnunum í geymslunni en var einhverja síður dæmdur í 5 ára fangelsi fyrir stórfellt fíkniefnalagabrot með því að hafa mikið magn hættulegra fíkniefna í vörslum sínum ætlað til sölu. Saksóknari fór fram á 6 til 8 ára fangelsi en refsingin var mildari en ella vegna þess að lögregla hafði bara tekið sýni úr einum amfetamínbrúsa af 6 og því væri vafi styrkleikan í hinum 5. Dómurinn var kveðin upp í lok júní en hefur ekki verið birtur opinberlega. Þjóðhátíðin í Vestmannum hefur verið aflýst í ár. Skipuleggjendur höfðu gengið út frá því að fjöldatakmarkanir yrðu rýmkaðar í sumar þannig að 2000 manns mættu koma saman. Sóttvarnalæknir hefur hins vegar sagt að takmörkunum verði væntanlega haldið í 500 manns út ágúst. Þjóðhátíðin var fyrst haldin árið 1874 og árlega frá árinu 1901. Þetta er í þriðja sinn sem hátíðinni er aflýst en það gerðist síðast árið 1915. Lilja Alfreðsdóttir, menntamálaráðherra, óskaði í gær eftir flýtimeðferð í Héraðsdómi Reykjavíkur í máli sem hún hyggst höfða á hendur Hafdísi Helgu Ólafsdóttur, skrifstofustjóra í forsætisráðuneytinu. Kærunefnd jafnréttismála komst að því að Lilja hefði brotið gegn Hafdísi með því að skipa Pál Magnússon frekar en hana sem ráðuneytisstjóra í nóvember. Með dómsmálinu vill Lilja freista þess að fá úrskurði kærunefndarinnar hnekkt. Nefndin setti það sem skilyrði fyrir því að fresta réttaráhrifum úrskurðarins að óskað yrði eftir flýtimeðferð en lögmaður Lilju segir að málið verði höfðað jafnvel þótt flýtimeðferðinni verði hafnað. Það ríkur pólitískur vilji til þess allstaðar á Norðurlöndunum að Norðurlöndin vinni þéttar saman, segir utanríkisráðherra. Hann fagnar skýrslu Björns Bjarnasonar þróun norræns samstarfs á sviði utanríkis- og öryggismála. Hún taki við af Stoltenberg-skýrslunni sem kom út fyrir 11 árum.
Björn Bjarnason, fyrirverandi ráðherra, fékk það verkefni síðastliðið haust frá utanríkisráðherrum Norðurlandanna að tillögu Guðlaugs Þórs Þórðarsonar utanríkisráðherra að skrifa óháða skýrslu um þróun norræns samstarfs á sviði utanríkis- og öryggismála. Björn afhenti utanríkisráðherra skýrsluna nýlega en þar er að finna 14 tillögur hina ýmsu þætti eins og aukna sameiginlega stefnumörkun Norðurlandanna á sviði loftslagsmála, loftslagsöryggi og þróunarmál, sameiginlega afstöðu til Kína á norðurslóðum, viðbúnað vegna heimsfaraldra, norrænt samstarf um utanríkisþjónustu og að rannsóknir á sviði utanríkis- og öryggismála skuli eldar svo fátt eitt sé nefnt. Nú eru liðin 11 ár síðan Thorvald Stoltenberg, fyrirverandi utanríkisráðherra Noregs, skilaði sambærilegri skýrslu og er hún talin hafa markað tímamót. Ég held að það sé augljóst og það sýna allar með skoðanakannir að það er ríku pólitísku vilji á öllu Norðurlöndunum að Norðurlöndi vinni saman. En eitt er að vera þeirra skoðunar og síðan er hitt að sjá hlutin að komast í framkvæmd. Þannig að verkefni er núna að meta næstu skref og hvernig við getum séð að þessar tillögur og annað það sem að er skynsalt fyrir okkur að vinna saman með að það verða veruleika. Guðlaugur segist vonast til þess að tillögur Björns komist sem flestar til framkvæmda á næstu mánuðum og árum en þær verða ræddar á fundi utanríkisráðherra Norðurlandanna í september. Þegar allt er saman tekið að þá getum við sagt að ef það er ekki verkefni fyrir okkur á Norðurlöndum núna til að vinna saman í viðsjáverum heimi, þá veit ég ekki hvenær það er. Og þarna er vinna, niðurstaða, 80 funda og mikilla vinnu og ég held að þetta getur reynst okkur gott veganesti öllu Norðurlöndunum og ekki síst okkur á Íslandi. Þjóðhátíðardagur Frakka fór fram með örlítið breyttu sniði en venjulega í dag vegna kórónuveiru faraldursins. Í fyrsta sinn síðan í seinni heimsturöldinu var hættuð skrúðgöngu hersins á Bastilludeginum en athyglin beindist í staðinn að heilbrigðisstarfsfólki sem staðið hefur í stafni heimsfaraldursinn. Mótmæli fóru sömuleiðis fram víða í París í dag á meðan sumir mótmæltu skorti á sjúkragögnum á spítölum landsins mótmæltu aðrir félagslegum ójöfnuði í landinu. Helsti skrúðgarðurinn á Egilsstöðum í órækt, tjörnin full af sefi og þar voru unnin skemmdarverk á trjám. Íbúar krefjast þess að garðinu verði sitt betur og leiktæki sett upp fyrir börn. Tjarnargarðurinn á Egilsstöðum eða Lóma tjarnargarður á að heita skrúðgarður bæjarins, gerð hans lauk árið 1997 á 50 ára afmæli Egilsstaðakauptúns. Síðan eru liðin 23 ár og má garðurinn muna sinn fífil fegri. Undanfarið hafa íbúar kallað eftir umbótum og Alda Björg er þeirra á meðal. Þegar ég labbaði inn í hennar garð fyrst, þá hugsaði með mér þetta lítur út fyrir að vera garður þar sem að það var einu sinni eitthvað gert. En hann hefur bara drabbast niður. Það eru óljósi göngustígar, grasið er illa farið, trén eru ekki vel hirt. Ég hef heyrt talað að þessi garður ætti að vera skrúðgarður, en hann hefur meira svona villi yfirbragð yfir sér. Það væri hægt að gera allt mögulegt. Tjörnin, hún er orðin mýri, einu sinni var þetta falleg tjörn. Hann bara mjög fínn, hann mjög stór, en það bara alveg vantar hluti í hann. Bara vantar leiktæki og æslabölg og bæta tjörnina. Já, það var rosalega gaman að hafa ykkur að báta. Mér sem var mjög flottur, kannski vantar eitthvað svona smá meira fyrir krakka. Og það er hérna frisbeegolf, þannig að það er frábær byrjun. Við viljum sjá meira, við viljum ekki bara nota þetta á 17. júní. En það hefur svona lítið verið brugðist við. Samkvæmt upplýsingum frá Fljótsdalshéraði er skipulag Lóma tjarnargarðs og fleiri útivistarsvæða í skoðun. Salernisaðstöðu vantar í garðinn og verður er að meta hvort hentugast væri að setja upp margumtalaðan ærslabelg þar eða í Selskógi í útjaðri bæjarins. Það er örugglega frábært að fá einhvað gert í Selskógi líka, en það kemur ekki í staðinn fyrir þennan stað. Þessi staður er miðsvæðis, hér eru hús, allt í kring. Og ég held að þessi staði myndi nýtast mikið betur bara fyrir daglegt stuð hjá börnum og fullorðnum. Við hittum á skrúðgarðirkju fræðing sem býr í Reykjavík en lítur til með garðinum annað slagið. Hún sér framfærir en líka afturför. Einhver hefur skemmt sér við að fletta berki af trjám. Tréð getur lifað þetta af sem slíkt en þessi grein er dauð og þá þarf bara að meta það hvernig lítur tréð út til að þessi grein er farin. Hér er aðalega verið að bæta við litum og bara taka klippingarnar svolítið föstum tökum. Það er náttúrulega hefur vantað garðyrkjufræðing á Egilsstaði og garðurinn bar þess alveg merki. En þetta er alltaf kom. Og vonandi núna með sameiginlegu sveitarfélagi þá verður ráðin góð fagmannskja á svæðið. Þannig að þetta verður undir eftirliti allan ársins hring. Það er draumastaðan.
Já, Hrafn, það er leiðinda veður í kortunum og gul viðvörun á miðhálendinu. Hvað er í gangi hérna mitt sumar? Já, það er svona svolítið öflulægð, óvinni öflulægð sem að koma að landi núna á morgun eða seint á morgun. Það verður ágætið sér veður svo sem í kvöld og fram á morgundaginn. Svona svipað núna, bara skýjað og svona smá skúrir. En þessi lægð, hún er svolítið hvasst í kringum hana og mikil úrkoma og hún verður svolítið lengi á leiðinni yfir landi þannig að hún mun hafa áhrif á okkur alveg alla helgina. Og helgina þá er hún komin svona austan við landið og kemur með svona ákveðna norðanátt og kalsarigningu fyrir norðan og svona verður frekar ráslægilegt þar alla helgina ja. en svona skárra sunnan til. En þetta er mjög breytilegt þegar hún fer yfir þannig að það er alltaf að finna gott veður. Svona, og einhver von kannski þegar líður á svona undir lokvikunar eða hvað, að þetta breytist eitthvað? Nei, það verður, hún mun hafa áhrif að núna sko í lokvikunar og alveg já, út helgina sko, en síðan lagast veðrið eftir helgi vonandi. Já, við býðum þolinmóð eftir því. En það þarf að passa sig allavega, hú veist, ef maður er að tjálda eða svo leysa eða með, og líka með aftan í vagn og allt þetta skilur, það er það vindasamt í kringum leiðina, það er að fylgjast vel með þess. Takk fyrir þetta, þú fyrir nánar yfir þetta í veðurfréttum hér strax á eftir, en við ætlum næst að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Leikmenn Breiðabliks í Pepsi Max deild kvenna í fótbolta snéru aftur á knattspyrnuvöllinn í kvöld eftir tveggja vikna sóttkví þegar liðið mætti IBVF í Vestmannaeyjum. Við heimsækjum toppliðið í Pepsi Max deild karla í fótbolta en Fylkismenn sitja óvænt á toppnum eftir fjóra sigurleiki í röð. Og Portugalinn Jose Mourinho telur reglur fjármálaháttvísir fótboltaliða ónýtar eftir úrskurði máli Manchester City í gær. Stjóri City segir aftur á móti að félagið eigi inni afsökunarbeiðni. Já, og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sóttvarnalæknir segir að vegna aukinnar aðsóknar ferðamanna hinga til lands hafi þurft að fjölga þeim löndum sem sleppa við landamæraskimun, takmörkun á millilandaflug, hefði kallað á harkalegar aðgerðir og lagasetningu. Enn greinast tugir þúsunda á dag með COVID-19 í Bandaríkjunum. Forsetinn hefur ítreka beint gagnrýni sinni að Anthony Fauci, helsta sérfræðingi stjórnarinnar í smitsjúkdómum. Lokun fangelsisins á Akureyri leggst þungt í lögreglustjóran á Norðurlandi eystra sem telur þörf á auknum mannskap svo embættið geti tekið við verkefnum fangavarða. Dómsmálaráðherra fundaði með bæjar yfirvöldum og hagsmuna aðilum í dag. Tæplega 30 fyrirverandi starfsmaður Keflavíkur flugvallar hefur verið dæmdur í 5 ára fangelsi fyrir stórfellt fíkniefnalagabrot. Mistök við sýnatöku úr efninu leiddi til vægari refsingar en ella. Og vertar í miðbæ Reykjavíkur kalla eftir auknum skilningi stjórnvalda og segja lokunarstyrki hafa takmörkuð áhrif. Tugum veitingastaði hefur verið lokað á undanförnum mánuðum. Þessum fréttatíma lokið fréttir á sínum stað í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 og alltaf á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott.